perempuan. Kenapa perempuan hanya dapat 25%, lelaki 50%? Lidzakari mithlu hadzil unsayain. Lelaki dapat 2 kali bahagian perempuan. Bukan kerana Allah Ta'ala muliakan lelaki lebih daripada perempuan, tapi sebab Allah muliakan perempuan, sedangkan di pundak lelaki ada tanggungjawab yang sangat besar. Yang memberi mahar nikah lelaki, yang memberikan nafkah lelaki, yang bertanggung jawab dunia akhirat terhadap anak dan istri lelaki. Kerana beban lelaki yang terlampau berat inilah, maka pada akhir zaman ni banyak lelaki yang teringin jadi perempuan. Awak lelaki kan perempuan? Sebenarnya saya ni perempuan terjebak dalam diri lelaki. Na'udzubillah wal'iyadzubillah. Oleh sebab itu yakinkan anak, menantu, cucu, cicit keturunan kita bahawa engkau adalah lelaki dan engkau diangkat oleh nikmat iman dan Islam. Perempuan mulia. Sekarang kita pindah pada lelaki. Kenapa Ustaz tak awali tazkirah? Kenapa Ustaz tak mulai tazkirah ni dari lelaki? Ladies first. Perempuan lebih dulu. Nabi manakala masuk ke dalam syurga, dia pandang tengok ke belakang, dia tengok perempuan. Yang kedua masuk surga setelah Nabi Muhammad SAW, perempuan. Nabi bertanya, awak siapa? Akulah perempuan yang menyantuni, menjaga, memberi makan anak yatim, suami meninggal dunia, dan dia tetap istiqamah menjaga. Ana wa kafilul yatim. Aku dan orang yang menjaga anak yatim, kahataini fil jannah. Macam ini dekatnya di surga. Nabi menunjukkan as-sabbabah jari telunjuk, wal wusta jari tengah, wa farraja bainahuma, dia jarangkan antara keduanya. Beginilah dekatnya. Perempuan inilah kerana ia menjaga anak yatim, mati meninggal suaminya, dia tetap istiqamah menjaga anak-anak yatim. Apa maknanya? Perempuan yang luar biasa. Dalam Al-Quran, adakah Allah sebut lelaki manakala bercerita tentang Musa alaihissalam? Tidak. Wa auhayna ila ummi Musa, kami ilhamkan kepada ummi. Tidak ada satu ayat pun bercerita tentang ayah Musa. Tak ada Abu Musa, tapi ada ummi Musa. Padahal yang akan dihadapi ini adalah Fir'aun, raja yang zalim. Tapi cukup dengan perempuan saja. Yang melahirkan perempuan. Yang menyelamatkan dari penyembelihan Fir'aun, perempuan. Yang menghanyutkan ke sungai Nil, perempuan. Dan yang melihat, wahai kakak daripada Nabi Musa, perempuan, cuba engkau tengok ke mana Musa hanyut. Dia tengok. Masa tu belum ada lagi GPRS. Nak tengok ke mana dia pergi, ke mana dia hanyut. Dia tengok. Oh, ke sungai Nil. Dan ternyata yang menemukan kotak kayu tempat Nabi Musa dihanyutkan itu pun perempuan. Perempuan itu ada doanya dalam Al-Quran. Siapa dia? Perempuan yang berdoa. Doanya diabadikan dalam Al-Quran. Rabbi bnili indaka baitan fil jannah. Ya Allah, benakan untukku satu tempat dalam surga. Wa najjini min fir'auna wa amalihi. Selamatkan aku dari Fir'aun dan perbuatannya. Wa najjini minal qaumil zalimin. Selamatkan aku dari perbuatan orang yang zalim, yang menghanyutkan perempuan, yang memandang melihat hanyut perempuan, yang menemukan kotak itu pun perempuan. Asyah, istri daripada Fir'aun. Apa makna? Padahal ini kitab suci. Di zaman itu perempuan tak boleh disebut namanya. Perempuan adalah bentuk kehinaan. Tapi Al-Quran mengangkat perempuan begitu mulia. Ustaz kata mulia perempuan sebab Islam adalah nikmat. Kamilah perempuan yang pertama dapat nikmat Islam itu. Ya, kalau memanglah Islam memuliakan kami, nikmat Islam kami perolehi sebagai perempuan, kenapa lelaki di hadapan kami di belakang? Kalau memang Islam itu memuliakan kami, Islam adalah nikmat terhebat, bagi kami nikmat sempurna,
kenapa ustaz dan lelaki tak ke belakang kami yang ke hadapan? Cara pandang kita mesti kita luruskan. Perempuan diletakkan di belakang, bukan dia dihinakan, tapi dia dimuliakan. Bayangkan kalau kita robah, kami lelaki ke belakang, perempuan di hadapan, semua berbisik-bisik. Perempuan dibuat di belakang supaya dia mulia. Tak ada satu lelaki pun yang memandang dia ke belakang. Kalaupun ada, lelaki itu akan dicakapkan oleh perempuan yang ada di belakang. Apa awak pandang dari tadi? Kalau nak pandang, pandanglah dengan kamera selfie saja. Apa maknanya? Perempuan dimuliakan kerana dia adalah objek yang selalu dipandang, dilihat, cukup dipandang oleh suaminya saja. Kalau memanglah kami ini dimuliakan oleh Islam, kenapa kami ditutup? Kenapa rambut kami tak nampak? Kenapa kulit kami tak nampak? Begitulah Islam memuliakan. Kita pergi ke tempat kedai berjual buah. Ada buah yang diletakkan di luar, tak ada penutup, kena panas, kena debu. Tapi ada satu yang dimasukkan ke dalam plastik, kemudian dia ditutup di dalam peti sejuk. Tak ada yang kena debu, tak ada kena matahari, tak lisut, elok, fresh, segar. Mana yang kita pilih? Tentulah yang baik yang ditutup. Begitulah Islam memuliakan. Islam memuliakan perempuan bukan dengan membukanya. Islam memuliakan dengan menutupnya serapat-rapat. Makin tertutup, makin mulia dalam Islam. Tapi orang sekarang berfikir, bila dibuka, maka itu yang paling mulia. Ada seorang perempuan daripada Yaman, dia mendapatkan Nobel penghargaan di negeri orang putih. Masa itu orang itu menyindir. Tengoklah Islam. Islam dah rendahkan darjah perempuan, dia tutup-tutup. Apa Islam ni menutup perempuan? Dia tidak marah, dia jawab tersenyum saja. Kami Islam memuliakan perempuan dengan menutupnya. Makin tertutup, makin mulia. Kalaulah memuliakan dengan membuka, semakin tidak berbaju semakin mulia, maka haiwan jauh lebih mulia daripada kita. Marah, tak boleh marah. Akal, balas dengan akal. Orang yang guna akal tak boleh dibalas dengan ayat, sebab dia tak percaya ayat. Kita balas pakai hadis, dia tak percaya Nabi. Jawab dengan akal. Afalah ta'qilun? Kenapa kamu tak guna akal? Dulu awal manusia tak berbaju, primitif. Manusia purbakala, manusia yang ketinggalan zaman. Dia tak ada baju, dia tak ada kain, pakai kulit kayu. Itulah manusia yang tertinggal. Jadi bila ada hari ini orang tak guna pakaian, maknanya dia sebenarnya tak sesuai hidup zaman sekarang. Dia mesti hidup 1000 tahun lampau. Bila dia sakit hati, gunalah akal. Kemana awak masa Allah bagikan akal? Mungkin masa itu awak tak datang ke? Afala ta'qilun? Kenapa tak engkau gunakan akal? Oh, Ustaz Abdul Somad berbicara sesuatu yang tak baik. Ini tak baik bagi kami. Saya sedang berbicara kepada umat Islam di masjid, di dalam tempat yang tertutup, tempat ibadah. Hanya bicara kepada keluarganya sesama muslim. Memang betul, tapi kami tonton juga. Salah awak, kenapa tonton? Sebab saya nak cari hidayah. Bersyahadatlah, bukan payah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hanya dengan menggerakkan lidah, berpindahlah engkau dari kerak neraka jahanam menuju surga Jannatul Firdaus. Siapa yang memuliakan ini? Islam. Nikmat Islam hari ini adalah nikmat yang kita mesti perkongsikan kepada orang banyak. Jangan hanya kita sahaja. Orang yang ingin dia Islam, bini dia Islam, anak dia Islam, yang lain tak perlu, maka dia sebenarnya tak ingin berkongsi pada orang lain. Orang Islam tak macam itu. Zaman Nabi ada orang berdoa, Allahumma rahamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, rahmati aku dan Muhammad, kami berdua saja, yang lain jangan. Oh, kata Nabi, berdoa jangan macam tu. Berdoalah untuk orang ramai. Kita diajarkan untuk berkongsi dalam makanan, berkongsi dalam minuman.
berkongsi dalam tempat yang baik, selesa, dan berkongsi pula dalam nikmat kesempurnaan, yaitu nikmat Islam. Apa yang membuat para habaib Al-Jifri, Al-Haddad, As-Segaf bin Syihab bin Yahya Al-Hamid datang daripada Hadramaut Yaman ke negeri Melayu, dipukul ombak, diempas gelambang, pecah bahtera di tengah laut. Apa yang membuat mereka datang ke negeri kita? Tak lain tak bukan ingin memperkongsikan, ingin membagi nikmat yang terbesar ini. Sehingga bersyahadatlah datuk-datuk kita, bersyahadatlah orang tua kita, dan hari ini kita mendapat warisan nikmat Islam. Tinggal lagi kita jaga kepada generasi yang akan datang sesuai dengan kemampuan kita masing-masing.